Það eru ungar konur sem að ætla að áarpa salinn næst loftslagsbreytingar og viðbrögð við þeim eru ekki síst viðfangsefni komandi kynslóða og alveg ábyggilega viðfangsefni þeirra. Og það er mikilvægt fyrir okkur að heyra raddir þeirra sem munu erfa landið og það eru tveir nemendur úr menntaskólanum við Hamrahlíð sem ætla að koma hingað. Það er taka þátt í evrópsku verkefni loftslagsmál og ætla að segja okkur svolítið frá því og sinni sín á loftslagsmálið. Þetta eru tveir MH-ingar, það er Bríet Felixdóttir og Saga Rut Sunnefu Dóttir. Það er spyrja hvernig framtíð viljum við stúlkur. Gerið þessu vel. Við sjáum til hvað tíminn leyfir okkur með stuttar fyrirspurnir sem við ætlum að reyna að hafa eftir hvert erindi og en við förum í kaffi eftir sögu og bríeti. Fyrir svo. Daginn, hæ. Ég bríet. Og ég Saga. Og við erum þriðja ársnemendur úr MH og erum hérna komin til að ræða við ykkur hvernig framtíð við viljum. Sem sagt, fyrir viku þá spurði jarðfræðikennarinn okkar hvort við varum ekki til að koma í Hörpu og að tala eins umhverfið við ykkur. Svo núna erum við búin að vera að stressa okkur í nokkra daga yfir þessu. Og munum já tala umhverfið en sem sagt frá viðhorfi okkar. Frá okkar sjónarhorni, unga fólkinu eða unglingunum eða hvað sem þið kallaði okkur. Við tvær tókum þátt í verkefni sem kallast IC Project í sumar. Það var haldið í borginni Bologna í Ítalíu, já takk fyrir, í fyrsta skipti svo þetta var svona eiginlega tilraun. Þannig að það var mjög gaman að vera að taka þátt í því. Við fórum 8 krakkar frá Íslandi og svo komum 8 frá Finnlandi og svo 8 frá Ítalíu. Báðar höfðu við haft mikinn áhuga á loftslagsmálefnum og það var þessi, eða ég, mér skammar að segja það var þessi áhugi sem fékk okkur til að sækja að fara þangað en Svo var það líka fríferð til Ítalíu sem hljómaði mjög vel. Markmið verkefnisins var að fræða nemendur loftslagsbreytingarnar sem eru að eiga sér stað í heiminum. Afleiðingar þeirra og það mikilvægasta hvað getum við gert í þeim. Á þessum 5 dögum sem við vorum þarna, þá lærðum við hættuna sem stafar á gróðurhúsaáhrifum. Við fengum að kynnast krökkum sem höfðu allt önnur viðhorfin við á umhverfinu. Og það sem gerði verkefnið virkilega einstakt var við fengum að gera eitthvað eða fengum að hugsa hvað við gætum virkilega gert, fengum að plana. Það var mjög gaman. Við lærðum að hætta að hugsa allt sem gæti farið úrskeiðis. Hætta og bara minnka það virkilega að hugsa þetta sem, já, bara allt sem gæti farið úrskeiðis. Við byrjum að hugsa þetta í lausnum. Hvert, já, getur, á ég að flétta hérna, ok. Þetta sem sagt hópurinn, þetta eru krakkarnir, þetta eru kennararnir sem komu með okkur og sérfræðingarnir sem tóku þátt í verkefninu. Já, eina spurningunum sem kom upp við gerð þessara kynninga var hvert var viðhorf okkar eiginlega áður en við fórum í ferðina, hvert var viðhorf okkar fyrir nokkrum árum. Við komum í ljós að við vissum ekki nóg mikið málið til að hafa hugsað vinda okkur viðhorf. Já, við heyrðum þetta stöku sinnum til þessi í sjómarpinu en og, fattur, þá vorum við örugglega bara bíða eftir að fréttir væri búnar eða eitthvað nei, fattur, horfa á, ég hef How I Met Your Mother, Friends eða eitthvað nei, bíða eftir að fá sjómarpið á fóröldrum okkar. Horfir ungt fólk í dag, bjart sínum augum eða svart sínum á framtíðina með tilliti til umhverfisins. Við spurðum nokkar vin okkar núna í skólanum á dögunum og ég var að segja ykkur það hallaðist allt svona miklu meira á dekkri kantinn. Við þorum unga fólksins er oftast sem við höfum komist að oftast annarkvort að viti mjög lítið þetta eða að þau viti en sjá litla von yfir að geta gert eitthvað, að þau geti gert eitthvað. Þau heyra bara alltaf, svona, þau verður bara flokka, þau verður að taka strætó eða hjóli skólan eða labbi skólan. Þau heyra samt engar útkomur sem kemur á þessu, er eitthvað gott við, fattur þau heyra aldrei hvað er það góða við þetta, hvað gerist, hvað er það góða við sem gerist við að taka strætó. Ef ég ætla að vera hreinskilin við ykkur, þá var ég aldrei mjög bjartsýn, ég leit aldrei bjartsýn sínlega á framtíðina.
Ég var alltaf mjög smeyk þegar loftslagið kom við umræði. Mér leið líka óþægilega út af því að einhvern veginn þá var ég bara fékk þetta bara svona ok, ég partur á þessu vandamáli, þetta líka mér að kenna að þetta svona. Þannig að ég gerði eins og flestir í dag gera það, þeir bara hugsa ekki þetta, bara líta alveg fram hjá þessu. En mér til varnar þá vissi ég mjög lítið þetta þá. Ég lærði ekki almennlega umhverfisvandamál samtímans fyrr en fyrsta árinu mínu menntaskóla. Sem mér finnst ekki nógu gott, okkur finnst ekki nógu gott. Umhverfismál snerta alla í heiminum, en þá sérstaklega ungt fólk allan heim. Það sem það að fara að taka við, það að fara að þurfa að kljást við þetta. Það byrjað að kljást við þetta. Já, eins og Bríet sagði, þá kennsla í skólum umhverfismál alls ekki nógu mikil. Við munum eins eftir því að þegar við vorum í jarðfræði fyrst enn enna rönnun okkar, þá sagði kennarinn að hún var að fara út fyrir námsefni þegar hún byrjaði að tala meir loftslags vandamál. Hún gerði það samt af því henni fannst það skipta svo miklu máli. Það er samt ein áfangi í MH sem tilnækkaður umhverfismálum, en það bara valáfangi sem ekkert sérlega vinsæl. Það má einnig nefna stytting framhaldsskóla í 3 ár, minkar tækifæri á svoleiðis áfengum út af bara tímadröngum hjá nemendum. En já, líka hjá hvorur okkar var heldur minnst almennlega á loftslagsvandamál eða umhverfismál á allri grunnskólagöngin okkar. En það bara okkar reynsla það sem okkur var kennt, vonandi það búið að aukast eitthvað. Jú, þannig að já, svo við viljum leggja áherslu á að það ætti að samþætta kennslu umhverfismál í almennt nám í flest fög og þá fyrir alla aldurshópa. Það ætti jú að vera í ákveðnum forgangi að fræða okkur svo við getum tekist á við þetta þegar það kemur. Það þarf líka einnig að auka umræði í samfélaginu við unga fólkið þessi mál. Það er ekki nóg að fræða bara hvað loftslagsmál eru, heldur það líka að auka hugmyndaflæði að lausnum og fræða á jákvæðara hátt með von. Þannig að það sem ég get líka fullvissa ykkur að unga fólki frekar leita að heyri þetta sem einhver hræðileg vandamáli með yngum raunhæfum lausnum. Já, þess vegna þarf að auka samskipti við unga fólkið og bara landsmenn ætla, hvað í gangi núna? Þetta ekki nærri því nógu mikið fréttum nema eitthvað sem eitthvað frekar niðurdrepandi. Og það var hægt að fjalla svo miklu meira eins og til dæmis hvaða verkefnum Ísland að vinna í. Hvað í gangi og hvað að ganga vel. Já, okkur finnst þetta, fræðsla og umræða, vera svolítið á ábyrgð stjórnvalda, stuðlað, að breyta og bæta. Og við sjáum líka alveg að þetta virkar, eins og til dæmis með plastnotkun. Og út af þessu átökunum eins og plastlaus september og bara öll þessu umræða sem búin að vera plast. Það búið að breyta heil miklu, við sjáum mikla breytingar eins og allir eru að nota fjölnota póka meira og bara flokka. En það eru spurningarnar, hvernig vekjum við áhuga ungs fólks á umhverfismálum og hvað getum við gert fyrir utan að bara flokka? Það eru svolítið erfiðar spurningar, en eins og fyrsta lagi, með meiri fræðslu þá kviknar áhugi. Það fæðist enginn með brennandi áhuga fyrir einhverju. Því meira sem við komum inn í hverslegt líf fólks, því meira kviknar áhugi og venst þetta. Og sérstaklega ef það gert einmitt á jákvæðan hátt. Þetta eins og því átt að segja maður heyrir lag spilað því skemmtilega finnst manna. En það líka hægt að gera svo mikið skemmtilegt í kringum það. Eins og verkefni sem við tókum þátt í sumar og alls konar viðburðir, tengt skógrækt eða endurheimtum vótleysis eins og mikið umræðinu núna og alls konar svona hugmyndakeppnir eins og hvað heitir það, climathon eða hvað sem eru að koma núna. Það er fyllt í gangi og það er búið að aukast mikið en það var hægt til dæmis að auglýsa þetta mun meira. Svo já, svo líka bara hægt að heyra í unga fólkinni, það veit jú best hvað því þið ekki gaman. Aukin hugmyndavinna að lausnum gæti haft mjög góðar afleiðingar og jafnvel fáránlegustu róttækustu hugmyndina skipta máli og eru byltingakenndar.
En já, þetta eru þetta sameiginlegt verkefni. Við verðum að vinna saman að breytingum og þeir sem hafa völdin, stjórnvöld, þeir þurfa að sýna frumkvæði og veist, að huga meira að umhverfismálum og stuðla að og stuðja breytingar sem eru í gangi. Og já. Þetta er smá spurning fyrir ykkur. Hvernig haldið þið að Ísland verði eftir 30 ár? Hluta verkefni okkar í IC Project í sumar var að ímynda okkur hvar við verðum, hvernig jörðin verður árið 2030. Og við gerðum eftir þessa fimm daga, við gerðum loka verkefni bara svona samin allt sem við höfum lært inn í verkefni það sem við vorum áttum að finna sem sagt lausn á einhverju vanda, einhverju sérstöku vanda. Þegar við lentum saman í hóp út að við vildum leysa vandan minnkun útblásturs koldíoxíð. Það var bara það sem flestir hugsa líka, rafmagnsbílar og áttum að sem sagt finna leið fyrir það fyrir 2030, hvernig það var hægt. Og við fundum leið til að banna alla bensínknúna bíla fyrir árið 2030. Mjög gaman og við vorum mjög stolt á okkur. Reyndar þá var það að ég var þá árið 2030 orðinn greinilega sérfræðingur í jarðefnaeldsneytum og saga hérna mun kunna allt batterí sem geta endast mörg hundruð kílómetra og svo með hjálp stjórnvalda sem var annars meðlumur í hópnum okkar þá náðum við að koma rafmagnsbílum alveg á markaðinn, bara alveg, það var enginn að nota bensínbíla lengur. Enda svo var ein hugmynd líka frá öðrum hóp var að þekja alla jökla með álpapír og það myndi endurkasta sólljósum og stoppa bráðun jökla. Það var líka mjög sniðug hugmynd. Ég ekki að segja að lausnir á vandanum eru svona auðveldar að taki bara nokkra klukkutíma. En fyrir mér, fyrir okkur, eru það nákvæmlega svona hugmyndir, svona þessi bjartsýna hugsun sem eiga eftir að gera gott í framtíðinni. Og já, Saga ætlar að segja. Og svo sem dæmi upp hugmyndavinnu af því að ég hef nú orðið og til að sýna að við getum öll gert eitthvað, þá hef ég hafið undirskriftalista til að hvetja stjórnvöld til að efla umhverfisfræðslu og umræði hugmyndavinnu á öllum menntastigum, alveg frá leikskólum og upp úr. Þá skora ég á tilvonandi umhverfis- og auðlindaráðherra og menntamálaráðherra til að vinna saman í þessu verkefni og sjálfsögðu skrifundir. Og svo líka sérstaklega alla sem er hér inni. Þannig já, þessu hugmynd kom reyndar bara í gær, kallt þig, en við vinnum vera að vinna í þessu á næstu dögum, þannig að fylgjast með. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.